Esta es una pérdida de refrigerante muy común, que es un orificio en el capilar hecho porque está rozando con alguna otra parte o con el mismo capilar. Normalmente este tipo de reparaciones en capilares, muchos técnicos prefieren soldarlo o hacer un empate. Yo particularmente, en mi opinión y mi forma de hacerlo, es que prefiero reemplazar el capilar y hacer todo el procedimiento de vacío y barrido para prevenir que se genere una obstrucción a futuro, ya que cuando un capilar tiene tiempo funcionando puede ser que tenga micropartículas internas que lo obstruyan, y al momento de repararlo podemos hacer que se obstruya un poco más y el equipo pierda rendimiento y hasta puede presentar una falla.